Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, tadi Aye abis kondangan teman-teman, ketemu ondel-ondel yang kage kenyang-kenyang. Nah lo, bagaimana tuh kerjaannya makan terus? Penasaran pan teman-teman? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Teman-teman, hari ini Aye kagak nyari ondel-ondel teman-teman. Cumanan Aye abis pulang ondangan ini. Capek bener. Nah lihat no, di depan aja ada ondel-ondel tapi kagak joget teman-teman. Soalnya udah kesorean. Nyo Aye pulang aja, maaf ya kagak ketemu ondel-ondel. Tapi ono no. Ono kayaknya ondel-ondel yang tadi ketemu di ondangan no. Iya, si empo yang ono no, yang makan banyak banget no. Ketemu juga, ketemu lagi di mari. Aduh, kita samperin aja teman-teman. Po, oi. Tuh, lagi ngapain? Loh, lagi mau beli ayam chicken. Perasaan tadi makannya banyak bener. Po, emang belum kenyang apa? Udah aku makan nasi. Udah juga aku makan ciki-ciki yang lain, keripik, kurasa musang lewat aku makan. Nggak kenyang juga aku. Gimana lah ini? Cita-citaku kurus. Kagak musang juga kali po yang dimakan. Cita-citanya pengen kurus, tapi makannya banyak bener. Aneh-aneh aja nih ondel-ondel. Nah, itu makan apa lagi tuh po? Berapaan harganya? 1.000, itu harganya 1.000. Oh, harganya 1.000. Iya. Itu rasa apa po? Ya rasa jeruk. Oh, rasa jeruk kecut. Tapi enak harganya bu, tapi. Ya udah po, pulang aja po, jangan banyakan makan mulu po, entar kagak kuat jalan pulang po. Iya, dadah, ya udah pulang, jangan kebanyakan makan mulu ya po ye. Nah lihat teman-teman, ondel-ondel kebanyakan makan tuh, pengen jajan apa lagi tuh? Po udah po, pulang po. Ah udah ah, ayo tinggal aja po, jangan kebanyakan makan ye.